Культурӑпа туризма аталантарасси программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра тата Кӳлемӗшре юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн вӑл мӗнле пулассине тата хӑҫан ӗҫсем вӗҫленессине правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Хӗрлӗ лапамри тӗп юсав ӗҫӗсене «Дорисс» пӗрлешӳ тӑвать. Гранит хурассине 75% пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, ӑна Урал тӑвӗсем ҫинчен илсе килнӗ. Тӑватӑ тӗслӗ чул усӑ кураҫҫӗ Хӗрлӗ лапамра. Кунтах ҫутӑпа кӗвӗпе вылякан шыв сикки пулмалла. Вӑл вунӑ кӗвӗ ҫеммипе халӑха савӑнтарӗ. Музейпе курав центрӗ те нумайӑшне тыткӑнлӗ. Фестиваль, культура лапамӗсем, аттракцион, вӗрентен ҫыхса тунӑ кану вырӑнӗ тата ытти те. Темӗн те пулмалла кунта. Анчах та тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫакӑ та ҫителӗксӗр пулнине калать. Ҫавна май Мускаври проектпа лаборатори ӗҫченӗсемпе ҫӗнӗ шухӑш тӗвӗленӗ. Кӳлемӗш таврашне ҫичче пайлаҫҫӗ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнчен инҫе мар пӗчӗккисен лапамӗ пулӗ. Кунта вӗсем валли тӑвайкки хатӗрлеҫҫӗ, ту ҫине хӑпармалли пулать. Юнашарах партер. Мускав кӗперӗ ҫумӗнче канмалли вырӑн. Унта саксем, велосипед парковки тӑваҫҫӗ. Истори пайӗ Екатерина скверӗнчен пуҫласа Анне хӳтӗлевҫӗ палӑкӗ таранах тӑсӑлать. Спорт лапамӗнче вара ачасем те, аслисем те ҫан-ҫурӑма тӗреклетме пултарӗҫ. Кунта мӗнпур коммуникацие ҫӗнетнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Хӗрлӗ лапам малтанхинчен пачах улшӑнса тӑнине, хӑтлӑрах та хитререх пулассине палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӳлемӗше юшкӑнран тасатӗҫ. Хӗрлӗ лапам вара Республика кунӗнче халӑха йышӑнӗ.